Ata begoù lipous ha begoù lichous, n'ouzon ket hag-eñ e anvez Tangi son archist, forzh penaos n'eo ket an aozenn 'm eus degaset dezhañ. Bier ne lâran ket. Ata chef, penaos eo an traoù? Salud, mont a ra ganez? Matre, gouzout a rez petra vo graet gant ar bier-se? Oh, e vanei. Tangi, gouzout a rez e ranker evañ gant muzul ha dibi a fell deomp. Ah bah setu, ur c'harbonad a vo graet ganeomp. Ah, daou deiz gant ar c'harbonad, ur meuz ijinet gant micherourien ar mengleuzioù e Bro-Flandrez, hein, ur chidouarn pozet war ludu tomm ar glav o doa tennet diwar ar pusoù. Ur veaj ouzhpenn, Tangi. Ya, met amañ vo graet gant bier deus ar vro, n'eo ket bier Flandrez. Ah. Bier deus a Vro-Leon. Ha neuze ne vo ket ur c'harbonad Flandrez. Setu ur c'harbonad pagan e vo graet. Matre, moug vo graet. Pa div eurvezh da nebeutañ. Dav dezhi, setu kig bevin, vo lakaet 'barzh evel-just, ognon, holen, pebr du, suk, Ur boked louzoù, sezv ha bara-mel. Peadra da demziñ un tammig ar boued. Setu dav dezhi. Bon, gant petra vo kroget? Gant ar c'hig. Da gentañ e vo fritet ar c'hig, buan, gant Un tammig amann. Un tammig amann, evel-just. Setu. Vo troc'het a-dammoù an ognon. Ok, kad a ran ober ma peus Ognon roz deus Rosko. Ah, hemañ 'barzh ar vro, ha da vat. Tapet vo al loa vras ha lakaet a-gostez. Ha war-lerc'h vo tu lakaat an ognon. Ha bremañ ez eus tu lakaat pebr, holen ha sukr. Sell 'ta pegen brav. Hag a-benn un nebeud munutennoù 'vo lakaet ar c'hig e-barzh, en-dro. Matre. Gant ar bier. Petra 'soñjez, Tangi? Ae, brav, an ognon. Setu. Waouh. Ha glebiañ bremañ gant ar bier. Bremañ, vo lakaet ar golo evit mougañ. Ok. Hag a-benn un eurvezh e vo lakaet ar bara-mel. Un eurvezh gant un tan trankilik. Setu, dindan un eurvezh erruet mod-se. Setu e ret tapout ar bara-mel, lakaat un tamm sezv war-c'horre. Ha lakaet war-c'horre mod-se ar boked louzoù e-barzh ivez a-benn dek munutenn pa vo teuzet ar bara-mel e vo mesket un tamm. Oh ya, sell 'ta. Ah. Strewet ar bara-mel. Bremañ e vo mesket un tamm. An tan a vo bihan-tout ha laosket da boazhañ Pad un eurvezh bremañ. Ya. Neuze Tangi, laouen? Setu ar c'harbonad pagan. Me zo laouen atav. Da c'havro-leon. Bon, prenet tañva un tamm. Tener eo ar c'hig. Ah. N'eo ket fall. Bon, petra vo servijet gant an dra-se? Ba, patatez pe toazennoù. Gwelloc'h c'hoazh fritez. Ya, fritez 'vez debret e Flandrez. Ya. Hag e bro Pagan ivez, marteze. Ya. Bon, emichañs ho peus c'hoant debriñ karbonad pagan.